Guys, saya mau bikin ya, video yang kalau Anda tinggal di hotel, barang apa saja yang bisa dibawa pulang ya, atau bisa dibawa ke rumah ya, yang bisa ya. Nah, jadi pertama adalah kopi ya, creamer boleh dibawa, kopi boleh ya, teh juga boleh ya kan, Pak? Ya. Nah, yang kedua, sendal juga boleh. Iya. Jadi sendal itu bisa untuk dibawa pulang. Jadi kalau boleh jangan dipakai untuk oleh-oleh, bisa bawa sendal ya. Nah, setelah itu, kalau bisa koper Anda masih penuh, bisa bawa handuknya. Eh, jangan sabar. Orang pe handuk karena mau handuk nggak boleh bawa ke rumah. Oh, nggak boleh, nggak boleh ya? Nggak boleh. Oh, ya sudah. Jangan sabar bungkus-bungkus orang pe barang. Dibawa ya. Kalau untuk tisu, boleh dibawa jalan-jalan atau di rumah. Bisa, bisa. Tisu saja, bukan kotaknya, nah, bawa pulang. Oh, iya, siap, siap, Pak, ya. Kemudian yang paling penting adalah cepat jo minum tu teh, ya. Cepat minum tehnya. Kiapa suruh cepat minum teh? Karena kita sudah mau check out, dua gelas ini bisa dibawa pulang. Nggak boleh, ini orang pe gelas, cuma pake di sini, bukan ngana mau bungkus sama orang pe, memang udik betul ngana ini dia. Di bawah. Apalagi itu dia. Tidak boleh itu, tidak boleh, lampu tidak boleh, semua tidak boleh, cuma boleh bawa tisu. Ya, kalau koper masih ada, kita juga masih bisa bawa Apa ini? Bantalnya. Ih, anak. Ini apa? Ini orang pe bantal, orang pe bantal. Hotel, ini boleh bawa, pulang. Torang so pake kok. Mana sambarang-sambarang. Cuma pake solop tu bawa pulang, bukan tu bantal deng salimut ngana bawa pulang samua. Oh, bagitu. Memang dasar udik. Terakhir yang bisa dibawa pulang, saya sudah cabut lampu hotel. Ya. Jadi karena memang lampu dapur saya sudah. Dorang mau bikin malu pa torang, ngana bikin malu pa torang, nginap di sini, ngana bikin malu pa torang, sampe lampu ngana mau angka. Daripada tu keke kurang da babungkus-bungkus, kita bungkus pa dia jo kong bawa pulang. Banyak.